مزيغ اسمي تسملي لنا كاينين وكذا يتناغنا في مزيغ دي تزواره سميت ملالند دي جونيف دون لي كادر دي بيبل اوتوكتون قصرنا كاينين لا ديك سنه قبايليين لا ماروكيين سورتو باسكو لا الموفمون مزيغ ديال الماروك لا دي ثمرت القبايل سورتو ذاك الماروك وتمرت القبايل مي اشو كان نقول يون بعدا ولا شي خدمنا راكني سورتو كي زاد الغوفرنمون تمرت الجزائر في الماروك تنسفهمنا راه صافي ميم سي خلي دي تمرت هي تسد توعر غادي نزيدو سالي ديالك اي غا وخدمنا خدمنا اون اورغانيزاسيون عندها راه ملي امازيغن هاد السفغن لو كومبا امازيغ او ميم طون ديالنا كاينه باش هادو كلين خاطر ما الا غتصيد سن راه دغت الوليه اكثر خدمنا لو بري كونغري سي ان بري كونغري هيستوريك il aide les archipels de Canaries دينا لاني ماروكيين لاني ليبيين لان لي توارق لان تصل قبايل باسكو ديال القبايل ماجوريتير ستادير كيكا دي تسناغني ماني توسن ديال القبايل سينا يدي بدا دراك ديال الكونغري مونديال امازيغ اون اورغانيزاسيون de tous les Amazirs de l'Afrique du Nord c'est une organisation de défense des droits des Amazirs. C'est-à-dire le rôle principal, l'objectif principal du congrès, c'est la défense des droits des Amazirs et promouvoir la culture amazigh, mais surtout, c'est-à-dire dénoncer les violations des Amazirs sur leur propre territoire. Et chouette, on connaît le congrès a évolué, la société amazigh. C'est-à-dire il a évolué dans les objectifs et dans la structure elle-même. Le congrès, ça le président, le secrétaire général et les vice-présidents par région. Le vice-président pour l'Algérie, le vice-président pour le Maroc, le vice-président pour les Touaregs, le vice-président pour le Mali, pour les Canaries. C'est-à-dire toute la région de اسمي تبدل السوايع تبدل كون يسموا لي السلحات اللي من نوغي مزيغن نوغا الديرني كونغري نخدم ديال الماروك نبدل لا ستركتورنا تورا باغ اكزومبل نسال لو فيس بريزيدون لو فيس بريزيدون دي سيوا لو فيس بريزيدون ليبي فيس بريزيدون تو ليسباس كشوتي تسمي après vice-président pour les Ishaouiens, vice-président pour les Mzaviens, vice-président Kokovailiens, parce que il y a des gens qui sont حضرا mais le point où les Chitabiens تمرت الجزائر صافي ونزمير on peut pas élire quelqu'un qui n'est pas présent. Le vice-président du Maroc, Azawad, c'est le vice-président d'Azawad, vice-président Imouchar le Niger, vice-président des îles Canaries et la diaspora. Voilà. ويجي مرة نقول يون يخدم شغل عندي قلة نقول يون الرول برينسيبال ستادير بلي داش نخدم نتولي ذا شو ضروري نساوي داك لي فيولاسيون دابورونا ليرت لي انستونس انترناسيونال اشاك فوا كي يا اون فيولاسيون دي دروا دي زامازيغ نحضر اشاك فوا باغ اكزومبل دي ناسيونز يوني اي لقد زامبلي البروغرام دي ناسيونز يوني سي بوكو دو شوز باغ اكزومبل لا ديرنيير فوا مي تعدى الجزائر devant le comité d'élimination des discriminations raciales. Nous prenons avec un rapport de beaucoup de violations et à l'égard des Amazirs. Mais nous avons 19 questions qui ont été posées par les membres du comité, 16 concernaient la question des violations des droits des Amazirs en Algérie. Et plus de 80% des recommandations qui concernaient la question d'identité des Amazirs, des prénoms Amazirs, des violations des droits des Kabyles, c'était ça. Et ça, c'est un acquis pour nous. Parce que quand un gouvernement vient, on lui fait des recommandations, parce que c'est important, c'est qu'il y a vraiment la reconnaissance que ce gouvernement, d'abord, il viole les droits de ces peuples-là, mais aussi qu'on peut avoir cette protection par les textes des Nations Unies. Et par exemple, quand il y a eu la loi sur l'arabisation, la généralisation de la langue arabe en Algérie, il faut savoir que c'est le rapport et le travail qui a été fait par le Congrès mondial amazigh auprès des Nations Unies, ils ont interpellé le gouvernement algérien par une recommandation, ils ont donné parce qu'ils donnent des délais dans le temps pour qu'un gouvernement se conforme à la recommandation. Et c'est là que le gouvernement a décidé de geler la loi sur l'arabisation. Et nous pensons, on ne fait pas ce travail-là. Si on ne fait pas ce travail-là, par exemple, les Mozambique, on a été au Parlement européen, il y a eu des députés du Parlement européen
qui ont posé des questions au Parlement, parce que pour poser une question sur un autre peuple, sur des violations des droits des autres peuples en dehors de l'Europe, ce n'est pas facile. C'est-à-dire qu'il faut vraiment faire un travail de sensibilisation des députés, il faut faire un travail des rapports, etc. On l'a fait, il y a eu des questions qui ont été posées, et ces questions-là, ils ont été envoyées au gouvernement algérien. La délégation de l'Union européenne à Alger, téléphonي ياسن باش كنا نحس نهضر في كمال الدين فخر وقت تاعنا parce que le secrétariat, il faut savoir, c'est des agents du gouvernement algérien qui l'ont dit. Par l'expérience que nous avons déjà dans la lutte et tout, nous avons contacté des gens, des politiciens en Europe, nous avons discuté avec eux et tout, on a envoyé une lettre et la délégation, ils nous ont répondu et on va les voir bientôt. On va parler de Kemal Din Fkhar, la Croix-Rouge internationale. La Croix-Rouge internationale, il va se rendre en Algérie. Nous avons adressé un courrier, est-ce que vous allez vous rendre en Algérie? Voilà, il y a un cas des détenus mozabites. Vous devez vous rendre à la prison où ils sont détenus, les entendre et dénoncer leur situation. Je vais rencontrer le président de la Croix-Rouge internationale. Il va venir en Algérie, il m'a envoyé un courrier early, on va discuter, il va se rendre pour voir Kemal Din Fkhar. Et ça, c'est un travail très très important. Parce que si on ne fait pas ce travail-là, ils vont nous exterminer à huis clos. Je ne vais pas parler de tout ce qu'on nous faisons au côté parce que c'est beaucoup de travail du Maroc, du Zaïre. C'est énorme, c'est énorme. C'est-à-dire, nous sommes nombreux, c'est-à-dire les Amazighs, تصيدنا غير بلاننا ماشي ديون وكي غير حكي من هكا الوحوش ماشي دي مزيانين. Et je peux vous assurer que le travail est très dur à faire. C'est pour ça que nous avons besoin du soutien de tous les Amazighs. Et c'est pour ça que مادنا ساكن كاع ذاكينيا حاس نقراو نسوتورا ونداطاسا ونقري لا قات سيلي ميلا الحوايج يكون ميم سي نزرات وعارف ودارت ذاكينيا مي نكوني دارنا كاين جلسنا غربة زكي مرة ظلمني ذاكي كندا شفتو ميتولي غير مقرن نقارن مرة ظلمك نديت موت خدمنا محو الأمية سوينا غدا تودري تمورت القبايل غدا تسكرينا في غربزن باش تغرب تلاوينا غدا نبقى نتعرف هذا وطن تمور كي بعدين اخلا هذه مرا ديني كيباك وانا غندير بو دو موند اتفق باللي كاين مازال ستفهم ديال القبايل الاثنين وين وكيد الحاجه مقناطاس ميدو سير سلي مادي اوطاوا مي روحنا غدا كينيا حل فغاري ماني وبعد غتموت حلف غيماني ودي سداتي لي حلف غيماني ودي تقبايلي لي خاطر تقبايلي اثنين وين تقبايلي تزديق تقبايلي تقورنت وين يطفن زاريس ديال لاسليس وليش دا شويه فنان نشتني خاطر تزديق بومذان نغثو دارت بومذان تشو دار ويني قلا وننظر يا سيدي كام وزاره راه يدو اين تخدم نكون وذا كيني زين مقرناطاس حتى كيما غدا فو دار لنا خاطر ما نزار كوني دينا الحرسي لا نفلانا مقراطاس ما نزار بلاص مثلا نغبر وتسونارا تقبايلي تنسن وتسونارا توتلايثني وتسونارا العويذنا نكوني دايني ربي ساكنه فوت ونقراس اكن يبغو وش نجاي دينا يعني عبر يرزا افوت نزرب لي اسمثنا غير برا ميزن نساول تغرين غداوخ ونزرع اكنيا ثمورت القبايل خاص ازكى نزرع خاطر واش ندير الدنوارات الا كنزرع ثاكينيا اطاس اروند نفكي يكون وثاكم تا هذا اروند نفكي زكاتي لي مقاطاس ما راكون ولي راه كزرع بلي تزمان ماس وزرع بلي اين راه تكمي ثمورت القبايل زين مقرنطاس ما الا كان راون وناس كيسن نتا قبايليت صافي تقبايليت تروحوا يا راه وين ضحكوا يوث يقول سليمان عزم الناس يون ادا سليمان روح غادي تروح قبايليت الناس تقرياس قبايليت الناس تعدد سوينا سي برج ملايه تقول ناصريه الناس قالوا الناس شي ضدوا في ظهر دينا الناس شي ناس حفصاس تقصا يا ريدي وستقبايليت الناس اللي ما يريدي ونفس قبيلات ديال الناس قبيلات تروح حرام ديال الانسان اكن نبغو تيلي وقبا اكن نبغو نخلف لي تيكتير مي غاس نمشي داك ذاكي قبيله ديال قيم قبيلي جما ديال كفوس قبيلات سلامات تفراد ديال ليسي جيتي انترن نروح غير لونيفرسيتي دغرا قبيلات